Godmorgen. Ullumikkut freerpunga, ippassaq vlogginngilanga. Vloggingassaqanngivikkama. Ilumoortumik ullukkut iterama, suliartorama, soraarama, angerlarama, spillerama innaq. Ilumoortumik vloggingassaqannginnama kisianni ullumikkut immiussissuunga, oqaluttuarujuugassannik taava saqqummertoqarniassammat eqqarsaatigeqqaalaassuara qanoq saqqummiutissanerlugu soqutiginarneruniassammat kisianni massakkut Siiva soraannginnerani, qanormaa videoliorluni atortukujuit alakkalaalerpakka elektronikkeerniarfinnut, misigisimagama nutartertariaqarnerpoq qalligaluttuinnartoq akit misissortariaqarpakka qanoq akeqarnersut akisunersut og så videre. Hello. You fools, I love you. Ima mikrofonersigaluarama. Uunga vloggeruma atorsinnaammat. Qaammatit qassit misissullattaavara. Atorsinnaavoq allaqqavoq. Sonynut tamanut ima aktivsiutalinnut atorsinnaavoq. Sony kukkulluinnarpoq atorsinnaanngilara. Uterteqqippara pisiarigaluarakku. Taavalu nuannaaq nipaa iluamik ersarissamik uagut oqalukkutta allat nipaa tigooqqanngikkaluarlugit uaguinnaasussanngormat. Kisianni Notabenemi, taanna mikrofon alla. Aap. Tikeqqinnianngimmat tikisitseqqilerpaa normua pivaa sianerfigissavaa. Aa, tikisitseqqippa. Tikisitseqqissappoq. Kisianni una nalugiga paasineraanga soorlu pinnerri. Aa. Aa, qanoru assinga. Naa, oqaannarpara immaqa rød, piginikuusaata assinga, kisianni model normua piumanngivikkamiuk sorliunersoq. Kisianni immaqa takumaqqillunga. Allaqqinnaassuaq aamma tikisillassuaq akisuneraq. Immaqa bestillinavianngilaq imatut. Rød mikrofon. Bestil rød mikrofon. Imaassinnaasarami sianertoq. Freellattuarama. Sialussuaq, sialussuaq. Postboksi alakkatsigu. Nuannarisaarsi. Ajo. Nuannertartigu. I hate you. We suck at being healthy. Er det biler? Er det biler? Tuluttut oqalunga. Milliooni. Millionitulerpungami. Peqqinnanngittuinnaanerit ajorpakka kisianni uku sukkoqarluarami naluara qanoq peqqinnartiginersoq kisiannimi mamakujunniit peqqinnarnerupput. Sinitallakkatta. Ullumikkut freellattuarpunga. Ullut tulleriit qulaaluat sulisussaavunga. Taamaammat qasuersaalaartariaqarama. Vloggivoq assorujuk soqutiginartikkuminaappoq ila tamatta suligatta. Ja. Tamakku YouTubemi vloggertartut isiginnaartakkavut, fuldtiderlutik vloggertaramik. Taakku soqutiginartunik piffissaqartuaannarami uaguunngitsoq. Kisianni massakkut fast fooditulerpugut. Sutorusuppit? Assut. Uanga aamma naluleriga sorlermik pisissanerlunga maani peqangaarami. Takussuaq isimiaas. Illugisassaarullutalu. Dum, dum, dum. Fast food TV-ngajatsi. Ja. Må jeg se, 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 må jeg se.